No, feliz ahí, ¿no? Usted, ¿no? Juan, míreme para acá, Juan. Sí, hombre. De juicioso, sí, hombre. Ahí ya está dormido Juan David. Él es un niño que le encanta mucho andar en moto, en carro, le gusta el sonido de las motos, del carro. Él es feliz que lo saque y le gusta mucho